Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн Знауыры поселочы уыд бӕрӕгбонон концерт. Знауыры район хъӕздыг у культурӕйы архайджытӕй, банысан кодта культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий ӕмӕ раарфӕ кодта культурӕйы кусджытӕн иууылдӕр. Арфӕ кӕнын алы бӕрӕгбон дӕр уын дзӕбӕхӕй зӕгъӕд, ӕрмӕст аивады бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ алкӕцы бӕрӕгбон дӕр уын дзӕбӕхӕй зӕгъӕд. Ӕусы амонд уӕд. Министр Зӕгъойты Радо дӕр арфӕйы ныхӕстӕ рарвыста. Уый дӕр уын йӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй стыр ӕнтысттӕ уын суа ноджыдӕр ӕусы арфӕйы ныхӕстӕ. Мӕнӕ дӕр дзӕбӕх мӕ рӕсугъд уыд. Бӕрӕгбонон мадзал бакодта Знауыры культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль «Нерс». Бӕрӕгбон дарддӕр кодта вокалон номыртӕй. Ацы бон арфӕтӕ хъуыстысты ӕрмӕстдӕр культурӕйы архайджыты номыл. Ацы профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц культурӕйы артдзӕст кусджытӕ иууылдӕр: музейтӕ, библиотекӕтӕ, театры архайджытӕ, культурӕйы хӕдзары кусджытӕ, хъӕууон ӕмӕ горӕттаг клубтӕ, аивадон хӕдархайгӕ къордты коллективтӕ. Мадзалы хъуыстысты уазджытӕ ӕмӕ районы зарӕггӕнджыты аив хъӕлӕстӕ. Культурӕйы кусджыты фӕрцы республикӕйы цӕрджытӕн фадат вӕййы нӕ фыдӕлты культурон бынтӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм культурӕйы кусӕджы боны цытӕн ӕмӕ нӕ цардмӕ рӕсугъддзинад чи хӕссы, уыдонӕн. Культурӕйы къабазы райрӕзт у фӕлтӕрты ӕмӕ адӕмы фидар бастдзинад, адӕймаджы монон рӕзт ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕды райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады хъомыл кӕнын бирӕ бӕрцӕй кӕнгӕ у культурӕйы дӕсны кусджыты архайды руаджы. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».